Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba. Nasılsınız, iyisiniz? Biz iyiyiz abi. Bugün iyiyiz. Bugün iyiyiz baba. Bugün ne çekiyoruz beyler? Bugün 10 TL değil 20 TL. 20 TL. Doğada bir gün. Bir gün geliyor beyler. Evet Sezer Bey. Valla gençler bugün bakalım neler olacak. Güzel bir video, komik bir video çekmeye çalışacağız. 10 TL'ye menemen yapmıştık. 20 TL'ye ne yapacağız birazdan? Az sonra. Evet arkadaşlar, dostlar, alışveriş yapacağımız markete şu an geldik. İhtiyacımız olan ürünleri alacağız. Aldıktan sonra size tanıtacağız bunları. Evet Murat. Evet şu abi. alışverişi yapalım. Markete giriyoruz, alınacakları alıyoruz Çıkalım. ve çıkalım. Haydi. Deminden şimdiye geldik beyler. Market alışverişimizi yaptık. Şimdi kamp alanına doğru giriş yapıyoruz. Orada size aldığımız ürünlerin fiyatlarını hepsini göstereceğiz arkadaşlar. Aynen. Ama yani böyle bir ağaç olamaz ya. Resmen yani videoyu sabote ediyor. Bak hala ediyor. Ağaç. Neyse evet burada Sezer Reis. İzlemeye devam edelim. Keyfi yerinde. Görüşmek üzere kamp alanında. O zaman hızlı bir geçiş yapıyoruz. Zıp geç. Sezer kap şuradan bir tanesini. Sezer aç kapıyı. Aç kapıyı Sezer, şuradan kap bir tanesini keselim yiyelim. Dayı coştu. Dayı Oğlum bunlar niye burada duruyor? Korna, korna. Nasıl kaçıyor? Ama şimdi neye geçiyoruz? Gel kardeşim. Can Göçmengel. Yalnız masan da iyiymiş ha. eyvallah kardeşim. He, dere manzaralı. Geçenki videodan arkadaşlar hatırlarsınız. Şurası Tabiat Ana'nın bize verdiği Gene başladık. Tabiat Ana'nın bize verdiği mobilyalarımız. Fiyat tanıtımına Gel buraya. geçiyoruz. Evet ilk aldığımız abi fusti şeftali 4.75. Ne? 4.75. Değildir. 4.75 kanka çok pahalıymış. Fusti almayın, Le Cola alın. Bizi dinlemede illa fusti alın. Neyse. Ben Neyse. onu bak 3 küsür görmüştüm şu an. Bu piliç bonfilet. Göğüs, tavuk göğsü aldık. 542 gram. Bu 10.81 kuruş. Ve 2 adet biber sivri aldık. Sivri biber. Bu 76 kuruşa denk geldi. Gayet güzel. Ondan sonra bir tane domates aldık. 86 kuruşa geldi. Resmen 4 kuruşu da aldık yani. Onu da saydık yani her türlü. Ondan sonra soğanımız var bir tane. Bu da 38 kuruş. Yani toplam bize maliyet 17.56 kuruş. Şöyle kardeşim fişek. Odaklı. Şöyle güzelce görsünler. Ha. Ne oldu şimdi? 17 lira falan tuttu. 17,5 falan tuttu. 17,5 burası. 2,5'a da ekmekleri aldık abi. 2 tane ekmek. Ne Tertemiz. 20. 20 lira yaptı. Yani 20 liraya şunu çıkarsanız, Le Cola alsanız daha da güzel kalır yani. Nescafe'si de kalır, şey de kalır. Evet. Tertemiz Yani olur. biz bu ürünleri seçtik. Yani bu 20 liraya en ürünlerle, fazla bunu yapabileceğiz. Evet. Bu ürünlerle 20 liraya doğada bir gün geçireceğiz. O zaman ateşi yakmaya başlayalım. Evet arkadaşlar. Ateşi şu an kuvvetlendirmeye çalışıyoruz. Biraz daha iyi duruma gelince yemeklerimizi yapmaya başlayacağız. Yani ufak tefek başlayacağız.
Evet dostlar. Ateşimiz arkada. Bakalım. Biraz köz olmasını bekliyoruz. Biraz yansın. Köz olunca yemeklerimizi burada ayarlayacağız. Domateslerimizi, biberlerimizi, soğanlarımızı keseceğiz. Ateşin üstüne atacağız. Sonra yemeğimizi yapmaya başlayacağız bakalım. Böyle güzel bir ortamdayız. Aracımızı yukarı park ettik. Bu sefer araçla geldik. Ateşimiz böyle. Yoksa Murat'tan bir şov mu alacağız? Dışarıdan gördüğün gibi değil. Bir kez olsun burada bakmadım. Üzüldüm zannediyorsan şunu bil. Canım yandı, geçti çok, yakmadım. Yaz gelir, içimi sarar, ayrı telaşlar. Kim bilir belki de bir aşk başlar. Yaz gelir, içimi sarar, ayrı telaşlar. Kim bilir belki de bir aşk başlar. Evet arkadaşlar, dostlar, közümüzü oluşturduk. Çaydanlığımızı koyduk çünkü yemekten sonra çay demlemeyi düşünüyoruz. Şimdi yavaştan yemeğimizi yapmaya başlayacağız. Alevi söndürseydin daha çaydanlık kararacak hep. Bir şey olmaz. Evet Sezer, hadi bakalım tavukları doğramaya başlayalım. Evet, tavuklarımızdan başlıyoruz herhalde. Yemekteyiz de sıra bende arkadaşlar. Evet. Bugün misafirlerime Ne tavuk doğrarken tavuk de? sotu yapacağım. Bu tavuk piliç, göğüs, bonfile. 500 gram almışız. 542 gram. Evet. Bak, Resmen doğada önce tavuğu alacağım böyle. MasterChef. Bakacağım buna. Böyle vuracağım bir tane. Bence iğrençleşmeyelim. Bence Niye? Nusret yapınca beğeniyor musun? abi şimdi ne bileyim bir de adam tavukta yapmıyor abi. Kaç Bak bu- milyarlık etlerde yapıyor. Evet arkadaşlar, bugün Hatice Ana'nın mutfağından tavuk doğruyoruz. Bunları küçük küçük doğruyoruz. O küçük mü oluyor sanki? Acık ağza gelmesin mi hiç? Oğlum bu iyice tantuni gibi. O kadar da değil. Böyle mi? O. Küp küp olursa daha iyi olur. Evet. Sıcak verilmiş. Tavuklarımızı pişmeye bırakacağız. Geç pişeceği için ilk başta tavuklarımızla başlayalım dedik. Sonra soğan ve domates ve biberlerimizi ekleyeceğiz. Zaten önemli olan et. Eti pişirdikten sonra diğerlerinin fazla pişse şeyde gider. Şöyle bir görüntümüz var. Hadi bakalım. Arkadaşlar bugün Hatice Anam'dan domates doğruyoruz. Hadi bakalım. Bak şimdi Domates doğruyormuş arkadaşlar. şov yapıyor bak. Bak şimdi
Sirik. Arkadaşlar bugün Hatice teyzenin mutfağından soğan doğruyoruz. Evet. Sıra soğandaymış arkadaşlar. Şu an soğan kesiyor. Murat bu biberleri yuvarlak yuvarlak yapsan daha güzel olur değil mi? Olur. Böyle olsun. Doğanın içinde. Arkadaşlar 20 TL'ye karnımızı doyurup böyle güzel dakikalar geçirebiliyoruz. Güzel bir şey abi. Ah, ferah. Temiz. Patlat bir tabiat ana. Tabiat ananın şu an tam ortasındayız arkadaşlar. Anam benim. Tabiat anam. Şu an yemeğimizi bile arkadaşlar, yani şu an Murat'ın tavukları pişirdiği ateş bile tabiat ananın bize verdiği bir nimettir arkadaşlar. Allah'ın bir lütfudur bu bize. Tabiat ananın bize verdiği kuru odunları toplayıp ocak yaptık. Değil mi Sezer? Evet arkadaşlar bugün Hatice ananın mutfağından biber doğruyoruz. Göster şefliğini. Gösteriyorum. Çocuk adam. Göster bıçak şovuna. Evet, birazdan garnitürlerimiz de Domatesi ezmemek için. tavuğumuzun içine girecek Soğanla arkadaşlar. yapmış olur. Tavuğumuza bakmaya gidiyorum şu an. Evet Murat Şef. Tavuklarımız ne durumda acaba? Şef Of. Kendini çekmeye başlamış şu galiba. an suyunu akıttık. Gayet güzel duruyor. Şu an içinin biraz pişmesini bekliyorum. Toklaşmasını bekliyorsun, kendini Aynen. çekmesini. Evet. Burada birazcık suyla banyo yaptırıyorum şef. Çok güzel detaylar bunlar. Gerçekten çok Biraz güzel sonra detaylar. da soğanları atacağım. Gerçekten doğa için müzik çalıp, doğa için yemek yapan, yani gerçekten üst düzey bir insansın. Yes şef. Yani gerçekten üst düzeysin. Sana puanım +10 oldu. Sağ ol şef. Yani Sezer'e bir şey diyemiyorum. Sezer garnitürleri öyle bir doğradı ki yani 10 yıllık şefler bile yapamıyor o şeyleri. Hadi bakalım o zaman. Birazdan garnitürlerimizi koyarken tekrar devam ederiz. Süre ne kadar kaldı? Süremiz şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Ne kadar kalmış? Yaklaşık bir 8 dakika falan. Tamam şef. Evet arkadaşlar. Şöyle güzel bir görüntü gerçekten. Şef ellerine sağlık. Hatice teyze yine şovunu yaptı arkadaşlar. Hatice teyze yine şovunu yaptı. Garnitürlerimiz hazır. Murat şefimiz diyor ki biraz daha kendine çekmesi lazım tavuklar. O zaman garnitürlerimizi ekleyip bir tavuk sote mi yani bu Murat şefim? Evet şefim. Tamamdır. Paramız etse de mantarlı sote yapmayı Kesinlikle bunu bir sonraki serimizde belki yapabiliriz Murat şefim. Evet şef. Evet. Yani doğa seninle gurur duyuyor. Teşekkür ederiz. Evet dostlar, garnitürlerimizi de atıyoruz. Güzel oldu be. Evet arkadaşlar, yemeğimiz oldu. Demle. Yemeğimizi Çok yerken sallama. çayımız da demlensin diye Sezer şu an çayı demliyor. Çok sallama. Evet arkadaşlar, bize afiyet olsun. Doğada bir yürüyüşe çıktım adeta. Etrafa bakıyorum, bir de ne göreyim? Aa! Hatice teyze değil mi bu ya? Çay mı yapmış? Hemen onun yanıma gitmeliyim. Evet, yürüyorum. Hatice teyze merhabalar. Evet Taha Bey. Yetti be. Yetti be. Saçmalar dökülüyor ya. Şu an bildiğin adamlar saçmalı atıyor. Sert vurmuyor bize çünkü o havaya sıkıyor. Boku yeriz yani kafama bir saplanırsa.
beyler videonun sonuna geldik. Bugün ne yaptık daha? Belli Bugün- zaten. Bugün tavuk sote yaptık. Geçenki videomuzda 10 TL'ydi bütçemiz. Menemen yapmıştık. Bu videoda tavuk sote yaptık. Gayet Umarım güzeldi. beğenmişsinizdir. 20 TL ile siz de bunu yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Yorumlar çok değerli. Allah'a emanet arkadaşlar. Hadi görüşürüz.